a bailar. El tren de Homero entra en tu casa una vez más. Sube el volumen del televisor y que la música te llene el corazón. Ven a cantar, ven a bailar. Ten cuidado que no se te escape un. Deja el sillón, que empieza el show. El tren de Homero y vos a pura diversión. Bienvenidas, bienvenidos a una nueva emisión del Tren de Homero y Vos, el programa que está hecho, pensado para que vos te diviertas los sábados al mediodía en familia, con amigos y disfrutes también de buena música. Obviamente que vamos a tener buena música al final del programa y también nos vamos a reír y vamos a jugar juntas, juntos, ¿eh? Así que ya, seguinos en nuestras redes sociales, el Tren de Homero, Facebook e Instagram, el Tren de Homero, nuestro canal de YouTube, el Tren de Homero. Obviamente estamos en Spotify, el Tren de Homero, y también comunicate por mensaje de WhatsApp al 291-505-6237 para jugar con nosotros. 291-505-6237. ¡Ay, Homero, tengo notición! ¿Qué pasó? ¿Notición? Sí, ¿qué pasó? Tu amigo, tu representante, pues soy tu representante ahora, mandé una grabación tuya a un productor afuera de Argentina y va a hacerte un disco. ¡Ay, un disco yo! Sí, ¡Ay, un disco de canciones familiares! Porque me encanta cantar canciones románticas, familiares. No. Quererte a ti es querer ganar el cielo. No es canciones románticas. Es saber. No, sería más pop, por llamarlo de una manera. Pop, Sí, más pop. pop. No me des falsas esperanzas. No, tampoco. No me engañes, no. No, tampoco. No, te grabé, viste que el otro día estabas en el baño, Sí. viste que vos cantás en la ducha. Ay, me debe haber salido bárbaro porque en la ducha uno canta Sí, maravillosamente. pero te grabé con otros ruidos. Cuando me vinieron los gases. Cuando te vinieron los gases, los grabé, lo mandé, le encantó al productor y te quiere hacer un CD de ¿Pero pedos. qué grabaste? A ver. De pedos, unos ruidos terribles, hermosos, A ver. sonidos así. Y salió, escuchá. Buenísimo. ¡Ah! ¿Qué? Ese fue el maní que comí. Sí, pero le encantó, así que te están esperando en Miami, el productor, vas a grabar un disco. Y bueno, pero Qué no, emoción. igual no quiero. Soy tu ¿sabes amigo qué? el productor, no quiero ir porque Oye, papá, ¿quién va a dejar el programa acá? ¿Quién se lo Pero- dejo? ¿A nombre de quién? No, a mí, no pasa nada. despreocupate. No lo voy a hacer No, si también. estuviera Florencia Peña, yo digo, bueno, se lo dejo a Flor Peña. Sí, que estoy como seguramente Florencia Peña, lo mirá. conduciría bien. Estoy No, como- nada estoy que igual. ver, Flor es una genia. Escuchame, aparte, no voy a hacerlo como vos, ¿viste? Pero voy a hacer el esfuerzo. Bueno, está Andá. bien. Yo creo que sería música más alternativa, ¿no? El tema de los gases. Claro, es como Me así, sí. encanta, Andá. me encanta. Pero dale, está saliendo el avión, dale, papa frita, dale. Está bien, ahí voy, Miami, voy para allá, Miami. Andá. ¡Ah! Por fin me quedé con el programa. Pero mirá que se le va a ocurrir a alguien grabar un CD de pedos de Homero. Terrible. Pero no, es mentira, era para que yo quedarme con el programa. ¿Teléfono? Ay. Perdón, me voy de acá. Hola. Hola, boletero. ¡Homero! Sí, te llamo desde Miami. Vos no sabés lo bien. ¿Cómo te está yendo? ¡Ay, espectacular! Conocí a Ricky Martin, ¿Cómo conocí Ricky a Martin? Thalía. Sí, vamos a hacer un dúo pedos ¿Cómo? y pop. Ay, no sabes lo que Me es. jorobás. No sabes lo que es el nuevo ritmo, es otra que reggaetón. El reggaetón ya no va más, es pedetón. Ahora es pedetón, es lo que se viene. Y mira, te mando una imagen para que la veas en pantalla. Ahí estoy en el nuevo disco con Ricky Martin Italia. Ay, aparte, pará, llego justo para presentar el videoclip. O sea, presento ahora el videoclip por teléfono porque llego justo, me está llevando en el jet privado Ricky Martin hasta allá para terminar de conducir el programa. Ay, te veo, boletero. ¡No me sale una, no! Vemos el videoclip juntos. Yo vivo con papá y mamá. Tengo un hermano que me hace renegar. Me gusta mucho sentir todas las mañanas el olor a las tostadas que prepara mi papá. Mi abuela es como mamá. Ella me cuida y me enseña a cocinar. Aunque no juega porque la espalda le duele, cuenta historias que entretienen y me enseñan a soñar. Con mi hermana vivo yo, trabaja mucho para darme lo mejor. Siempre me trae un chocolate cuando vuelve. Yo la abrazo fuerte, fuerte y me dice sos mi sol. Yo vivo con mis dos mamás. Ella
ellas me cuidan y me enseñan a bailar. Vamos al parque a tomar mate si no llueve, y entre flores y manteles nos ponemos a charlar. Mi mami es sensacional, aunque trabaja todo el día sin parar. Cuando ella vuelve me revisa los deberes y mirando alguna peli nos reímos sin parar. Son mis papás del corazón quienes me escuchan cuando canto una canción. Si me preguntan, tengo dos papás que siempre me enseñaron de justicia, de igualdad y del amor. Es mi familia tan singular, tan diferente pero igual a las demás, la que me cuida y me hace bien y me acompaña en la aventura de crecer. Tengo un consejo para vos que estás del otro lado de la pantalla. Confía en la gente de Central de Viajes, una empresa que soluciona todos tus traslados, todas las soluciones en el transporte de pasajeros. Si sos parte de un centro de jubilados o de un club de fútbol o querés viajar con amigas, con amigos, Central de Viajes te brinda el mejor y más confiable servicio de traslado con todos los seguros necesarios, geolocalización para que puedas seguir en vivo el itinerario del micro y la confianza de un personal altamente capacitado. Comunicate al 291-575-2437. 291-575-2437. Además tenés que conocer Central Deportivo, que te lleva a vivir una experiencia única, 100% futbolística. Fútbol masculino y femenino, servicio de traslado y hotelería incluido, fútbol amistoso con clubes de la AFA. ¿Querés saber más? Mira. Central Deportivo te ayuda a regalarle una experiencia única a tu hijo o hija futbolista. Amistosos con clubes de AFA. Visita museos de Boca y River. Charlas, capacitaciones y un montón de momentos inolvidables. Seguinos en las redes como Central de Viajes.